Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit tinakam ni Andrew, talino ko tinakarelasyon na ababae. Rupat kwarta kano dagitoy. Napanunot na nga rod, amang sirpatlaangan ijay probinsya. Barang saan arupat kwarta. Iti sabali abangir, naliday ni Aimee tanaranggas kankwana ni Magda nga agsyuman kankwana. Ngam saan nga isakit ni Julius nga amana. Gapo ta pinadakas ni Magda ni Aimee, kinasarita ni Julius ni Aimee. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napuhuan. Awanaw, karbangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka din madi anaaramid ko. Saan ka nga gindidaam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggaranggan jangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda man ang tinaidanon kada kayo asaan nga umumno. Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok pahingay. Amang ano inton madamdama, kat makiasawa ka adi na oras. Angam saan ka alapdan, no day ta ti pagragsakam. Apay ka di akasta kayo kanyak, Daddy. Manipod awanan day di Mami. Saan ko nanarik na ti panagdungoy yung kanyak? Sabali man ang tinapanan ti saritaan. Dita ka man laingan. Imanawan ni Sir Julius. Gusto na ita panagsangsangit mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. No adala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurno nga, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakada akpailahan ka ni Sir Julius. Adda amok iti syudad. Damagag no kasapulan dahi ti katulong. Kayat mo? Saan da nga taan naranggas? Kasanuan amam ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itilikod ti balay. Ije ti pagyanam no mayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni ije abroad. Siyak tinangital ka na iti balay na. Kasta ka di? Tagaan o kagaya, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanaka ka di syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Saan ta ko man napagsaritaan ti kinataok? Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imawag itay ni Manong mo. Ada kanuig na dito'y akatulong. Ag-working student ka no. Kursonada na ka diti babae, Mama? Wen ka no. Ngam iyag na dito'y tasumrag akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin kumat nga rod akilatisan. No saan matlang arupat kwarta. Kasano kumamat ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano amamwak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak mo't kat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni Manong mo. Imbaga na kano iti dayje babae, nga agaplay mo't ni Manong mo akas security guard dito'y balay. Anya? Kaya't naasawan. Di na imbaga akapamilyata. Kasta nga rod, iho. Nagpamarang amarigrigat ti kabsat mo. Nangala ka kumay ti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudil ko. Napan ka kumaijay pasdak.
Taing ka nangala. Nagapo ka lang arudan, Ijay. Nangala ka kuman, ah. Jakmut kamin ammo aka sa pulam ti gatas. Paidam ka kitdi, ah. Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas. Nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di, tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak? Kat di mo matimbaga amangala ak iti aramatom ita. Sige, ditakan. At dapay aramidak. Basit lang nga anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligi ak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak anagasat ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa'y nag-istorya. No kasano anaam-amo yun ni Daddy Julius? Saan akas iti Daddy ama Martak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee tiin kalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kasta gaya, Mami. Iso nga ka gumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Rimang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngem idinatay ti asawa na. Ingka gumaak mat aginundawayan, ti panagladladingit na. Nalaing kayo matngarod iti kalukwan, no kasta? No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursonadak ni Andrew tanataar, ngam katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakita iti motibo. Iso adang nga ni Aimee. Tanakisiningad kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni Dadim. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan da iti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka dadadi ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako na pumanaw ka ditoy? Pumanawak mo ton ah. Pangaasim, Flora. Saan ka apumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito rancho. Ha? O sige. Ay nga maikawak lakit din no makapanaw ka ditoy. Ano sa mon tapno makaturpos ni Aimee? Iti sana mabayag. May santon adi adal. Uwan man langan. Dapukan ka. Agyanak pa hindi ti rancho. Agyaman unay kan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taad na makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alang arol, masapa ak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan ton Aimee. Tamabalin ta ti pumanaw dito rancho apama na makasangpetak. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo babae. Saan nga tarupat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inana ti akin ko ay ti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kwa na ti agari. Pinagbalinda ni Aimee akatulong iti rancho. Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman. Maasyanak unay ka ni Aimee. Kaya't na ti makaturpos. Ngam pinagsardeng da tapno iso ti mangkita kadag iti agi proseso. Kan agpasteurize iti maalad agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta babae? Wano, kaasila ang ti marikrik nam kan kuana. Damo pala anak itak. Inayat kon, mama. Nasingpat ni Aimee. O sige, iyag mo ditoy. Tagpa ay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta ako nam. Inton umay, agpamarangak kas security guard iti balay.
Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana apagyanan na iji syudad. May sa akatulong, gwardya akmat. Ha? Kaya't mo asawan. May sa abalay ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora, security guard ak, kat para lutumat ni Aimee. Uy, saan mo nga taapagaramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarik nga ayawanak ni Aimee. At damat kontakyo ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumustahem no niya ti kasasaad na. No, jak tumakontak ti gayam ko. Ipabirok ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi tapno di ka agdwa-dwa. Saanan? Ang mga no makita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kuwadaan apan kami. Malaman. Iso ang masiguradok ang nagawidan ni Daddy. Talaga ka di saan kayo nagpakada? Saanan? No siyak, sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Nimat Andrew, pagarupan da at saan apanangtad ni Auntie Magda iti sweldo na, no apay apimanaw. Adda ka din ni Aimee dito'y rancho. Saan sa mata nagawid iti rabi? Awan mo't dito'y, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na. Anya, pagadalan na ti bagbagina, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta? Mabalin, no kabaulan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggidan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Asino nga rod itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Pimanaw mo't. Anya. Oh, nagkuyog lakit di dagijay apimanaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanen dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak ngamin di manon ijay. Ijay lang pasdek tinapanak. Nagawid ak adagos gapu iti naamwak. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas iti baka kaya nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tainsuro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Oh, apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, ited mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Jak amo no asino pa iti makaamo nga agpasturize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanong tan. Umunag tan iti gate ti balay ti agbalin nga amo ta. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardya. Ta ibati ta ti gamit ta. Kan aginanak ka pa no napanog ka iti biyahe. Ayan ti kwarter ako nam. Iti lukod ang tinagkala balay. Adda kusina kan doa kwarto na. Kaano ta akasaot ti kunkunam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadipa aginana? Apay, saan ka anapanog iti biyahe? Sige nga rod. Sapay kumaa. Takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Ket kayat da ka. Ay, makisarita kalatta ka ni madam. Tapno agam amo kayo man. Nagbaliga ka nagpapanaw ka ni Aimee dito'y balay. Iso nagkasata anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apag prosesoan, mami?
Dayta nga agpayso ti parikot. Kanayo nagto ti mapan ijay takitaag ti araramidan da. Sana bale, tadamot ijay ni Flora. Ikantak ngayam iti kwarta, tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. O sige, lalaingam anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Bareng makapasak, mami. Ano nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre. Anya, apay ngay nga dabagsak mo. O sayang pa'y nukasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak amangulit, mami. Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Agpili ka, ano niya ti kayat mo akwarto ka nagatidwa. Umunag ka, taagin na ka. Agyaman ako, Nay, Andrew. Ibilang ko dahito'y adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinaskan, kat matunoy mo ti arapap mo. Tapno di na kairuruman ti agsyuman kan ka. Sapay ko mata makaturpusak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Kukwan ni Mami ti rancho. Awan karbengan dagijay nga agina. Nagturidan nga agari iti sanda ako kwa. No iti lintag, talagang awan karbengan da. Nagkalay sa kadida dadim kan ti agsyuman kan ka? Saan daan nagkalaysa? Basta insangpet ni Daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak a para luto dito'y balay. Wan, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy kumatlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y ti agtrabaho, tapno makaadal ka. Itamot laang, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman ako, Nay, madam. Napatag ngamin kanyak ti adal. Tapno daras ka ang makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Agyaman akla unay, madam. Nagsayaat kayo unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay niya, madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na. No ijayak a maturog. Ngam imbaga ka dito yakon quarters. Tadda dito'y dagiti gamit ko. Nasayat mo't no kasta? Aimee, sapay ko mata, di nakaguray ti ibagakan ka. Anya ti bagam? Apay ko makagura ka. Iti kaano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak, ada panagayat ko ken ka. Agpayso ka di, ti ibagbagam. Agpayso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tamasair tirik na, na makitkitak ti panagsangsangit mo iti rancho. Sinipsiputan nak, ijay rancho. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napuluhan. Awan, karbengan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.